mo mampudi iling o pitile le sweli le tshireletseng holong ena ya market ola PE le ntse le metsamotso o e ka ngwana Lucipo ore ena title ke enka e khutela mtantsane ha mo tswang teng ati wanda boenene o re hono keke o betsa ka sonta nene kia ka ora kana ne hona jwale ha o letho le o ba letsang ba sa lekana ba shebana ni Lucipo kewa o batla apota ya dumela le tshwele le thabela sona se bona kwana motsotso o utlwa ka di pedi di tla tsorea ba ntse ba nyorotse ntwa e pakeng tsa bahlankana bana ba be bona ka mo nene a le motlale ka teng Lucipo o letsa moropa typewriter ya sebetsa empa nene o mo pho ka mokhitla o le letona o mo tsosa ho yena se kula sena se pitile matsohong abanna ba ka bang bararo puisa ba bane e bang kelolo ya ka intutan o tla pola re mo tsankana baby Jake Matala ya ntse ka le ka le bona ka seemo o ile iketsetsa boipiletso sekolong sena mme ya ba sa kamera mono a tla ka le hadima lena la sale tsankana Mpenelo Lucipo a senka milena o ne sa bitso la haoso ntwa entla ya khatisa ke ntwa ya moya hona jwale bona ka mo batlankana ba letsa mo ka teng ke timeletse tsa matlakona ka bobe biane nene o enka o jara o isa o motlankana Lucipo ne kola sana Lucipo o ile askamuwa ke motlankana o tswang kamar ho bang tele a senke e be sa hana kwa tswane a tlaha motlankana ileng biane wonder boy nene a se fotula go motlankana ileng tele Rafrikeo e shabare kaiba lesende tabutse di song la motlankana biane wonder boy nene di so le tona la nene le sel dutama o tla pola re madi a ka ngana ke madi a matlala a ileng a kopana lo la stadium mo nga South London le montsa feta a tla ho motlankana Sugar Ray Lucipo motlankana yo le ka ona motsotso a ntsenga le sekolo ke no hape motlankana Lucipo o batla nka kola sena se ho jwale ine sa biane ne e panane ke o motlankana ka motlankana ma o tawe motlankana Lucipo ha bona ne Lucipo tawe nene ke o motya pase nana akanakata ona kamropa ya ma impa Lucipo motswari ona hanen akatsaye nana o batla kata impa bona ka Lucipo a motswara ka teng kwa ha ke bona ka makgetlo ana a le shomela metsemmedi a ke ape mona ke tsa pete mosebetsi o tsoma kgata ba tsankana ba nyoruwe ba lona ka matla bona nana ka mo o tsanka tena tsepe yalla ya namna la motsankana Sugar Ray Mpenelo Lucipo re bona tsonto tsa butle bana monyolane o ile ngwa taha Lucipo hanta o pela aba katella a tswere nena re nene aska matamela bana o tsietsi bona ka mo a mo khala ndro pongate on atleke mseritso ka ta khetlo lena la pele nene